Hei hei, käes on esmaspäev ja me oleme jälle kohvipausil kenasti. Mina olen Õnnela Seinamets assistendi koolist ning assistendi kooliga, mis me siis teeme? Õpetame virtuaalassistente ehk siis kõik need inimesed, kes soovivad paindlikku eluviisi, asukohavabat ametit, siis virtuaalse assistendi baaskursus on väga hea hüppelauaks, sest et hästi paljud, kes on alustanud virtuaalassistendi kursusel, on liikunud lõpuks ikkagi edasi ja leidnud endale need teenused, mis panevad nende silma särama. Ehk siis pakuvad võib-olla ka mõnda teist virtuaalset teenust. Samuti on assistendi koolil olemas VIP-klubi kogukond, mis siis ühendab endas virtuaalteenuseid pakkuvad inimesi. Ja loomulikult ka ettevõtjad ei ole jäänud meil tähelepanuta, ehk siis ettevõtjad saavad meilt abi virtuaalassistendi leidmisega ja ka tegelikult, kui neil on probleeme delegeerimisega või nad ei saa aru üldse, kust alustada või kes see virtuaalne assistent üldse on, siis samuti tasub pöörduda assistendi kooli poole. Kuulge, kevad koputab juba mõnusalt uksele. Kuidas teil on? Kas juba tahaks, et läheks ilmad soojemaks või veel ikkagi keegi naudib seda väikest talve, mis jäänud on? Minule väga meeldib juba, et päevad on valgemad, energiat tuleb juba rohkem ja üldse sihuke linnulaul tekitab sihukest mõnusat olemist. Aga tänane teema puudutab minu isiklikku kogemust ja ma tahan just rääkida värbamisest ja seda just selles võtmes, et kuidas ma isegi ei saanud aru, et meil käib VIP-klubi kogukonna juhi otsimine. Ja siis ma mõtlesin, ma ikkagi jagan seda enda kogemust, sest äkki keegi mõtleb, et ma ka ei tahaks tegelikult stressata. Kui ma hakkasin VIP-klubi kogukonna juhti otsima, siis kõigepealt ma mõtlesin, et kas ma tahan seda üksi teha. Aga kuna mul on imeline koostööpartner Piret Esula, siis ma kindlasti tahtsin temaga konsulteerida kõigepealt. Ja noh, ma olen ju varasemas töökohas tegelikult neid kandidaate läbi lapanud, intervjuusid pidanud ja ma tean tegelikult, kui mahukas töö see võib olla. Eriti veel, kui sa oled justkui sihuke tuntud nimi või tuntud ettevõte, siis kindlasti see maht CV-de näol on oluliselt suurem. Ja kui ma tegin konsultatsiooni Piret Esulaga, siis ma tegelikult sain üsna pea aru, et päris äge oleks, kui me teeks koostööd. Ja seesama, et tegelikkuses ei ole ju värbamine ainult see, et ma panen kuulutuse üles ja ma teen intervjuud sest tegelikult on seal ju ka tekstide loomine, erinevatele kandidaatide küsimustele vastamine, kandideerimisavalduste läbivaatamine, intervjuudeks ajakavade kokkuleppimine, sobitamine ja lõpuks tegelikult on ju ka seal see otsustamise koht ja siis, kuidas öelda nendele, kes ei osutunud valituks, ilusti eitavalt ära, et neil ei oleks väga halba tunnet, vaid neil oleks ikkagi rõõm ja tahe edaspidi mujale ka kandideerida. Ja ütleme ikkagi ausalt, et kui ettevõtja jätab kandidaatidele vastamata, siis see ei ole väga hea käitumine ja see jätab kohe tegelikult ettevõtjast negatiivse mulje. Ja siis ma saingi aru, et ma ei tahagi kogu protsessi ise vedada. Ja ehk siis, kui ma oleksin kõike pidanud ise tegema, oleks see tähendanud kuulutuste tegemist, avalduste läbivaatamist. Neid ei tule ju üks, neid tuleb ikka päris palju. Vastata eraldi igale küsimusele. Otsustada siis mingite kandidaatide hulgas, siis veel võib-olla veel väiksemaks minna. Ehk siis kogu see suhtlus oleks olnud minu käes. Ja ma tegelikult tean seda, et see oleks võtnud päris suure aja minu ettevõtmise, sest ma mitte ei suuda olla niimoodi, et ma nüüd kogun mingi osa ankeete kokku ja siis lähen vaatan, vaid ma tean kindlasti, et iga päev ma oleksin käinud seal vaatamas, iga päev oleksin ma oma tähelepanu tegelikult tükeldanud teiste tööde kõrvalt. Ja siin oligi see väga hästi, et Piret tegelikult algusest peale
oli mul kõrval ja ta aitas täpselt seda protsessi üles ehitada. ta mõtles läbi need kandideerimistekstid, õigemini ta mõtles läbi need kuulutused, et kuidas siis kõige paremini seda kuulutust üles ehitada, et see sobiks siis meie sooviga, et sealt tuleks välja siis see oluline info, mida me arvame, et seal võiks välja tulla, ehk siis kandidaadid saaksid vajalikku info. ta tegi kujundused, ta koostas kandideerimisankeedid ja tegi need küsimused nii hästi, et sealt oligi hiljem väga hea valida siis nende hulgast, keda siis Piret minuni tõi. ta jälgis jooksvalt neid vastuseid, ta andis mulle vahepeal vahekokkuvõtteid. ehk siis mul ei olnud kordagi sellist tunnet, et ma ütlengi, et ma ei saanudki tegelikult aru, et kandideerimine käib. et ma sain tegeleda oma asjadega rahulikult edasi ja Piret lihtsalt vahepeal andis mulle infot. ja kõige mõnusam nagu oligi see, et kuigi neid kandideerijaid oli üle 10, siis minuni Piret tõi tegelikult need 4, kes justkui võiks sobida. ja me siis koos ka arutasime nende 4 üle. ja noh, hästi huvitav oligi see, et tegelikult oli 2 nime, kes meil nagu Piretiga kohe olid, sihukese tunde tekitasid, et need võiksid nagu olla potentsiaalselt sobivad. ja see minu arust näitas ka seda, et ei pea kartma seda, et värbamispartner võib kuidagi väga eksida nende kandidaatide hulgas valikut tehes, keda ta siis ettevõtjani viib. ja ongi täpselt see, et mina viisin siis läbi intervjuud, Piret pani ajad paika ja ma saingi siis selle intervjuu käigus mõelda sellele, et kas see inimene sobib meie kogukonna väärtustega, kas ta üldse sobib sellesse rolli, kuidas meil selline energia omavahel on. aga ma ei pidanud olema see korraldaja, ma saingi päriselt otsustada. ja mis nagu veel kaasneb tegelikult sellega, kui sa kaasadki endale partneri, siis nagu ma juba korraks ütlesin, et see rahu oli hinges, et ma ei pidanud muretsema, et äkki ma jätan midagi 2 silma vahele. äkki ma unustan kellelegi vastamata. ehk siis Piret vastas ka kõigile neile, kes sealt sõelalt läbi ei saanud. ta oli sealjuures selles mõttes suht sõbralik, lugupidav, see on minu meelest hästi oluline, kuidas ettevõte ütleb neile kandidaatidele, kes ei osutunud valituks, selle otsuse. see ei saa olla niimoodi, et te ütlete, et te ei sobinud ja kõik, see peab olema ikkagi oluliselt läbimõeldumalt tehtud. et see ikkagi mitte ei mängi inimese tunnetega, aga see inimene peab tahtma ka hiljem kuskile mujale kandideerida. ja kõige hullem ongi see, et kui sa jätad üldse vastamata, millest ma korraga juba rääkisin. ja mis mulle nagu eriti meeldis, oli see, et meil neid kandidaate oli üle 10, siis ma ei tea, kes olid need teised, sest et ma ei tahtnudki teada, ma ei tahtnud teada sellepärast, et kas seal on mingid tuttavad nimed või et ta laseks mul, et see mõjutaks kuidagi minu otsust või tekitaks mingeid eelarvamusi või siukesi kahtlusi, et oi, ma ei tea, äkki ikkagi see nimi oleks pidanud ka olema seal. et see oli hästi huvitav. et mul ei olnud jah sihukest emotsionaalset siduvust nende teiste kandidaatidega, ehk ma saingi päriselt keskenduda nendele 4. ja tänu sellele, et ma ei pidanud ju tegema ka suure hulga inimestega intervjuusid, ei olnud ma ka vaimselt ju väsinud, ehk mul oli seda energiat oluliselt rohkem kandidaatidele pühenduda kui see, et kui mul oleks näiteks 10 kandidaati, ma oleks pidanud kõigiga nendega intervjuud tegema. ehk siis ma ütlengi, et see värbamine justkui tundub lihtne, panen kuulutuse üles, vastan mõnele kirjale ja eriti, mis puudutab virtuaalassistente, siis seal ei tule ühte CV-d, seal ei tule ka 50, seal tuleb neid oluliselt rohkem. ja siis tekib kindlasti ettevõtjal see koht, et oi, neid tuli nii palju, ma ei jõua neid läbi vaadata, neid küsimusi on täiendavaid nii palju, ma ei jõua läbi vaadata. ja see ongi see koht, et kui sa tegelikult ei mõtle seda värbamisprotsessi läbi, kui sa võib-olla ei kaasa
mingis etapis seda värbamispartnerit ka siis, kui sa tahad lihtsalt läbi mõelda, kuidas teha, mida teha, neid soovitusi saada, siis hiljem võivad need vead ikkagi päris kalliks maksma minna. võib juhtuda, et sa valid vale inimese ja kui sa jätad vastamata kandidaatidele, siis see mõjutab otseselt sinu mainet. ja üleüldse, kui see kogu protsess on kuidagi kaootiline ja läbimõtlematu, siis samamoodi see jätab halva mulje. nii et mina küll julgen öelda, et värbamispartneri kasutamine aitab neid riske vähendada. just nimelt see, et sul on fookus paigas, tal on läbimõeldud see struktuur, ta vaatab neid kandidaate üle, ta on alati valmis sinuga koos veel dialoogi pidama, et arutada neid mõtteid, et kui sul tekib ikkagi mõni niisugune tunne, et ei, et ma ikkagi ei tea, kas see on minu inimene, ehk ta oskab neid küsimusi küsida. ja hästi-hästi tore oli ka see, et Piret Esulal oli kohe paigas, kui pikalt kandideerimine on avalik, sest tal on need kogemused. et jällegi, nii nagu ma ütlen, et ettevõtja ei pea tegema kõike üksi, ta ei pea kaasama ka suurt meeskonda, piisab, kui ta kaasab ühe virtuaalassistendi, siis ma ütlen ka, et värbamispartneriga läbi rääkida, värbamisprotsess iga kell, leidke see võimalus ja te lihtsalt ise säästate enda aega. nii et Piret Esulale suur aitäh, nii et kui keegi tahab värbamispartnerit, siis mina Piretit soovitan kahel käel ja Piret aitab tegelikult ka otsida teile virtuaalassistenti, ehk siis nende infoga, selle infoga on võimalik tutvuda assistendikooli kodulehel. et päriselt, et mõnikord ei tähenda delegeerimine seda, et sa annad ära igapäevased ülesanded, vaid mõnikord on see ikkagi see, et sa annad selle ühe väga-väga olulise ülesande kellegi teise tegemiseks, mis mõjutab sinu ettevõtte tulevikku. vot nii, ma pidin teiega seda kogemust jagama siia esmaspäeva ja ma loodan, et siit äkki keegi sai mõtteid. Tšau.